сұраймын және сіздерге өзім орындауымда біз малшымыз деген термен орындап берейін. Саған бар өмірін мал соңында матаған, қарасалдар қаршығадай сүйінсе, құрығынан құтылмайтын қашаған. Қара кемпір сапта аяқпен ұрпатқан, айран сүбәт күсімізге күс қосқан, азаматын былай қойып тіс қаққан, қыздары да ат үстінде жүк басқан. Бізге солай өмір сей берген, тәкаппармыз таза ауаға үйренген, бір жайлауда сүренеміз төрдей, көктеме де көтеремген мінгенмен. Айлығыңда, байлығыңда қасында, өзгелердің сылтырына бас ұрма, тойғызса да 90 түрлі тағаммен, тоқтымыздың сирағына татима. Қалған кәсіп қалған.